Lumoj, kamerao, filmu! La Cineteca Nacional estas institucio dediĉita al la bontenado, katalogado, ekspozicio kaj disvastigado de kinejo en Meksiko. Ĝi estis inaŭgurita la 17-an de januaro de 1974. Bedaŭrinde, ĝi estis tute difektita post fajro de nekonata kaŭzo en 1982. Sed ĝi estas translokigita kaj rekonstruita, kaj nun ĝi aspektas mirinde. La Cineteca Nacional enhavas pli ol 14 000 filmojn, 24 filmetojn, 350 000 dokumentojn, kiel afiŝojn, fotojn, kaj tiel plu. Pro tio, ĝi estas grava loko en Meksiko. Nun, restu por spekti kiel estis la sperto de Jair en ĉi tiu bela loko. Saluton! Mi estas Jair Reyes kaj bonvenon al alian ĉapitron de Eksterdomo. Ĉi-foje ni vizitos gravan lokon de la ĉefurbo, kiu nomiĝas Cineteca Nacional. Do, sekvu min! Bone, mi jam estas ĉe la Cineteca Nacional, kiu estas ia kinejo, kiu ne nur ofertas naciajn filmojn, sed ankaŭ ofertas internaciajn filmojn kiel francajn, germanajn, ĉiliajn, rusajn, kaj tiel plu. Sed la Cineteca Nacional estas pli ol kinejo. Sekvu min por rigardi kion pli ĝi ofertas. En la Cineteca Nacional ne nur trovos filmajn funkciojn, vi ankaŭ povas trovi ekspoziciojn, koncertojn de ĉia muziko, aĉeti filmolibrojn, fotojn, aferojn rilatatajn al la kamerao. Ankaŭ vi povas trovi muzikon, kiel en ĉi tiu vendejo, kie vi povos aĉeti acetatajn diskojn. Sed, ĉu vi pensas same kiel mi? Kompreneble, la manĝaĵo ne povas manki, kaj fakte vi povas renkontiĝi, havi bonan tempon, manĝante, trinkante vinon aŭ kafon el sia vendejoj, kiu estas ĉirkaŭ de la fama purpura kubo. Fakte, ĉi tiu kubo estas la kutima renkontiĝa punkto de personoj, kiu vizitas la loko. Bone, poste ni rigardis kion la Cineteca Nacional ofertas, kompreneble ni devas spekti filmon, sed ni faros ĝin per alternativa maniero, kiel la spektado en ĝardeno. La Cineteca Nacional havas 11 spektejon, kie mi certas vi trovus vian perfektan filmon. Unu el tiu spektejo estas ĝardena spektejo, en kiu vi povas sperti en la loko antaŭe kelkajn jarojn, kie vi sidas en la gazono per petate, kiu estas ia tapiŝo, kaj vi spektas filmon komforte per granda ekranon ĉe la muro de la domego. Ĝi estas perfekta maniero de spektado dum la pandemio. Do, ni havas bileton, ek por Pufmaizo! ayudara con mi boda. Lo hice todo sola. No somos iguales. Ya lo sé. Entonces, ¿qué quieres, Adela? No sé. Bone, mi esperas, ke vi ĝuis la filmeton pri la Cineteca Nacional. Mi tute rekomendas ĝin al vi. Do, ĝis la venonta.